Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Añár Rohingya bafma ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, córof bái boin ókkol, zedún Bormar bútore baára asó, Arkanor bútore baára asó, aikká óra de Mebung IDP kemot asó, Zero Line or mazé asó, Bangladecor refugee kemor mazé asó, sára duniyait asó, dhoóñr córof beggúnore monot gorí, dua gorí, salam gorí ari. The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorar bái Nur Amini, aijja 2019, Ogostor 30 tarík, cúkkurbare kessú onorar muúntu hotá hoibálla ailám ze. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ ကျော်ကင်မြတ်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာကလေးသူငယ်များ၊ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်းပြင်ပမှာရှိသော၊ အာရကန်အတွင်းပြင်ပမှာရှိသော၊ စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော၊ မြေပုံ IDP စခန်းမှာရှိသော၊ Zero Line ပေါ်မှာရှိသော၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော၊ တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ ကျော်ကင်မြတ်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာကလေးသူငယ်များအားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဒူဝါနဲ့ဆလမ်ပေးလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူရ်အမင်က သတင်းအချို့နဲ့ ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ The Voice of Rohingya TV óilde íba onorar TV. The Voice of Rohingya TV ziyán niki onorar hoibo, hámica larar hóbor hoibo. Arkanor mazé hoçé lara óiye, Bormar mazé hoçé lara óiye, Bormar military hontará marer, Bormar military hoñtté hótom ói zaiboi, Bormar military añára Rohingya thémor de hoñtté maribo, ín beggún tuáñra The Voice of Rohingya TV ttu faiba. Incáallah, tuáñra tuáñr fanor mazé 420, 840, háda, zorda beci diyaré fan háiyaré ar matá gúa no foribo. The Voice of Rohingya TV zodi tuáñra daily fúno de, onak gane tuáñrattú matá gúaibo, matá gúai bade matá gádde demagor bútore Arkanor de, Rohingyar de, añárattú ki gora foribo de automatic aái zaiboi, aile onora boirattu tíaiyaré koumolla jazbar sáte ham goribo de añára buzí. Aijja hóbor óilde ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် စံသန်းပေါင်ကျေးရွာနဲ့ မွတ်စလင်ကျေးရွာအချို့မှာ ညနေ 11 နာရီမှစပြီး ညနေ 4 နာရီအထိ ရခိုင်တပ်မတော်နဲ့ ဗမာတပ်မတော်အကြား တိုက်ပွဲများ အင်တိုက်အားတိုက် ဖြစ်နေကြောင်းကို သိရပါတယ်။ ရခိုင်တပ်မတော် AA ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ခိုင်သုခက ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်မှာ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်၏ ကျေးရွာအချို့မှာ ရခိုင်တပ်မတော်နဲ့ ဗမာတပ်မတော်အကြား တိုက်ပွဲများဖြစ်ကြောင်းကို မှန်ကန်ကြောင်း ပြောခဲ့ပါတယ်။ Aijja ဘူးသီးတောင် mazé hotá hoilá, Bormar တပ်မတော် de Rakháin တပ်မတော် mazé lorai óiye de, 11 bazi tuli cúru óiye de lorai. Binná 4 baze lorai hótom óiye buli, toó gulir abas hótom no óiye. Hodún añára Rohingya musolmanor farat ar hodún Mogor farar mazé e lorai ónor zoriya hozon manúic gáil óiye, hozon moijjé, ar beci manúic gósara ói giyói. Ar Busidong mazé añára Rohingya farar mazé guli, Bormar militarir guli foronor zoriya Hamid Husen cóhid ói giyé buli hóbor failam. Ar Bormar militarir ahéri wokto aiccé de yián dehá zar. Rakháin တပ်မတော် ettú Busidong óite, Rasidong óite, Punasong óite, Chowta óite, Mau, Mamra óite, Mebung foijjonto tarár kontrol mazé am gorí loi aibó. Bormar militarir nam nicán hótom goríbolla tarár thaim aste aste aijjé goi. Bormar militari ttu incállah e Arkanor uttor dhákottú foila dá goríbo. ချင်းပြည်နယ်မှာလည်း မြောက်ပိုင်းလက်နက်ကိုင်တိုင်းရင်းသားအဖွဲ့အစည်းသုံးခုနဲ့ ရခိုင်တပ်မတော်ပါ ဗမာတပ်မတော်ကို အင်တိုက်အားတိုက်တိုက်ခိုက်မိကြောင်း ဗမာတပ်မတော်က အခုနောက်ဆုတ်ရန် ကြိုးစားနေကြောင်းကို သိရပါတယ်။ Cámpe mazé yó dine raite fottí din e hátte ibá zargói. Bormar uttore tinnúa niki တပ်မတော်, တိုင်းရင်းသားတပ်မတော်, လက်နက်ကိုင်တပ်မတော် asé, e tinnúa loi ar Rakháin တပ်မတော် loi mili Bormar တပ်မတော် re mare de yián, zobordos mare de yián olla buli ar ehón Bormar တပ်မတော် tottorare. Ze မြောက်ပိုင်းလက်နက်ကိုင်တိုင်းရင်းသားတပ်ဖွဲ့ tinnúa loi Rakháin တပ်မတော် loi miliyóre Piyó Bui mazé aiyóre ítara military training dide zagar mazé ar fañsán zagar mazé mari faijjé. Ar ítara ankorib Naypyidaw mazé uddú mari faribó de yián dahá za. Ankorib Borma militari hótom zonor sóte sóte Borma azad óibo, Borma cánti óibo, zar zar hók dite faribo. မြန်မာလွှတ်တော်မှာလည်း USDP နဲ့ 25 ရာခိုင်နှုန်း ဗမာတပ်မတော် MP များကြောင်း 2008 အခြေခံဥပဒေ တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းကိုသော်လည်းကောင်း အပြီးအကုန်ကိုသော်လည်းကောင်း ပလောင် sorry မပေးနိုင်။ မြန်မာလွှတ်တော်မှာလည်း zetodin USDP MP táibo, íba military MP, 25 ရာခိုင်နှုန်း မြန်မာတပ်မတော် MP military táibo. E 2008 အခြေခံဥပဒေ, e bodmaica upode íba, yá ki íbare bodoli faribo, yá ki íbare hótom gorí ar uggwá banai faribo? Namumkin. ဘူးသီးတောင်မြို့နယ် ကျေးရွာချို့မှာ ရိုဟင်ဂျာမွတ်စလင်ကျေးရွာနဲ့ ရခိုင်ကျေးရွာချို့မှာ ဗမာတပ်မတော်နဲ့ မြန်မာတပ်မတော်အကြား တိုက်ပွဲ အတိုက်အခိုက်ဖြစ်မှုကြောင့် ရိုဟင်ဂျာမွတ်စလင်လူငယ်တစ်ယောက်ဖြစ်တဲ့ ဟာမီဒ်ဟူစိန်က လက်နက်ထိရောက်ပြီး ချက်ချင်းသေဆုံးခဲ့တယ်။ ရခိုင်တပ်မတော်နဲ့ ဗမာတပ်ဖွဲ့ တိုက်ပွဲကြောင့်၊ ရခိုင်တပ်မတော်နဲ့ ဗမာတပ်မတော်အကြား တိုက်ပွဲကြောင့် အခု မွတ်စလင်ရိုဟင်ဂျာတွေအချို့လည်း အိုးမဲ့အိမ်မဲ့ဖြစ်နေတာကို တွေ့ရပါတယ်။ ဗမာတပ်မတော် ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူ ဇော်မင်းထွန်းက ဒီတိုက်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီး မသိကြောင်းကို ပြောခဲ့ပါတယ်။ Bútidong mazé hodún Musolman Rohingya fara mazé, de Mogor fara mazé, Bormar thémoddo de, Mogor thémoddo loiyaré zobordos lorainor zoriya goto hailla Musolman eçe ottú bout zohóm óiye, uggwá nam óilde Hamid Husen, íte asé de. Lanat át, guli fori mottor mori giyói, guli hái mottor mori giyói, aró bout zohóm óiye de asé Mogottú yó, Rohingyattú yó. Ehón Bútidong mazé Rohingya fara de Mog fara mazé, town mazé beci húciyar gorí táa foribó de yián dehá zar. Ar Bútidong mazé fara mazé endilla maincór pablikor gaa mazé fore fán goríyaré Bormar thémoddo ei maijjé de yián, Bormar thémoddo ပြောရေးဆိုခွင့်ရှိသူက ဇော်မင်းထွန်း yián inkar gorí. Goto hailla zibá lorai óiye Bútidong mazé, Musolman fara de Mog fara mazé, Rakhine thémoddo de Bormar thémoddor mazé lorai ibár mazé beci moribó. Ajkal de Mogottú hoó more yó no hoó, Bormar militarittú hozó more yián no hoó, Rakhine thémoddottu hozó more yián no hoó, Mogor beci moribó, mora yián no hoór, Mogor pablik kessú zohóm óiye ar kessú moijjé de yián ere hoór. Agu ရခိုင်ပြည်မှာ ရခိုင်ဒုက္ခသည် 70000 ကျော်နေပါပြီလို့ ပြောနေပါတယ်။ Ehón Arkanor uttor dhekkiya Bormar thémoddo de Myanmar thémoddor mazé lorai ónor zoriya ehón Mog 70000 foijjonto ehón gór sára óiye buli hoór, refugee óiye buli hoór. Bormar military hélaf, Bormar military hodún tiya sur goijjé, keéngorí sur gorí 70 bosór dec iyanor hókumot goijjé, Bormar military zedún matara goijjé ar de Bormare háfalar ar Bormare zulum gore, Bormar maincóre zulum gore iyanor babote uggwá agor fura military Ne Myo Zin buli hoó, íte hók hotá hoónor zoriya ítare gólai félaiye, aijja ítare rún thong goijjé, rún thong gorí baade íte neeli baade hoódde, မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ ထားကြီး စားကြီး စီးပွားရေးလုပ်ငန်းကြီးနဲ့ တပ်မများအားလုံး ဗိုလ် ဗိုလ်ကြီး ဗိုလ်ချုပ် ဗိုလ်ချုပ်ကြီး ဗိုလ်မှူး ဗိုလ်မှူးကြီးက ပိုင်ဆိုင်ထားပြီး ရိုးရိုး ပြည်သူပြည်သားများသည် လမ်းဘေးဆိုင်ငယ်များကိုသာ ပိုင်ဆိုင်ထားကြောင်းကို သိရပါတယ်။ ဒီလိုအမှန်တရားကို ကျွန်တော်ပြောတဲ့အတွက် ကျွန်တော့်ကို တပ်မတော်က ဗိုလ်ချုပ် ဗိုလ်ချုပ်ကြီး ဗိုလ်မှူး ဗိုလ်မှူးကြီး ဗိုလ် ဗိုလ်ကြီးအချို့က ကျွန်တော့်ကို မနာလိုလုပ်ပြီး အခုလို တပ်မတော်ကို စော်ကားတယ်ဆိုပြီး စွပ်စွဲတော်၍ အမှုစွဲခဲ့ပါတယ်။ Thémoddo mazé age accíl, ehón nái, íte thémoddo ókkolor sura dóra, thémoddo ókkole ki sur gorér, Bormar mazé ki zulum gorér, yián hoónor zoriya tare military dóri félaiye, ar ítale mokoddima solar. Íte aijja mokoddimat uthí de neeli baade hoódde Bormar zedún hoóde Kuthá boro boro asé, market boro boro asé, duan boro boro asé, sípore lóñgi ókkol boro boro asé, ar zañga ókkol beci fari hoi roi de asé, ín beggún óde Bormar buji, boco, bocuji, bumu, bumuji ókkole fain sain gore, Mogor óde rasta asar mazé undur beser, kura beser, óde, ya, córu gusso beser, uam beser, im beser, guragara beser, fan beser, e guragara óde duan gín óde, Bormar mazé asé de public e óde fain sain gore, Mogor Bormar zedún kuthá ókkol asé, zedún boro sípore ókkol asé, zedún mani market ókkol asé, zedún duan ókkol asé, zedún zaga hoi de asé, beggún óde military fain gore. Aijja óde 70 bosór óiye Bormar suñi ítara hábolar de, ítara hátottú zedin niki Borma zaiboi, edin ítara mot cíkar bonibo, etolla ítara moilleyó Bormar power ei no dibo de yián. Ite hono zoriya e news óde ítare military ókkole ducmani gorí ar ítara bútore golai felaiye, Mogor ite mori zaile ek hotá hom asé. Ite aró ki hoór? Hoóde añí hoóidde, decór faidalla, koumor faidalla hoóidde, Borma yiánor aijja 70 bosór foijjonto óde toba gorí felidde, hono koumiye no, hono taiye no, hono piyeniye no, óde Bormar military. Bormar military zodi aró zodi 5-6 bosór, 7 bosór zodi yiánor mazé power táile, indirectly ya directly zodi power táile Borma yián hótom ói zaiboi. Bormar manúic ya baáre mage de no, decór bútore de magi magi uácca mori zaiboi goi. Mogor Borma yiánor mazé hóde foicá wala sára military, military, ar hóde public gorib, gorib ói zaiboi de yián sáf gorí aijja. Toi Rohingya bái ókkol, onora zano, Bormar mazé Mogottu, Cáñgottu, Tollangottu, Pollangottu, Kukingottu, Uattu, Céñttu, Keyingottu, Kayattu, ítarattú ki nái? Ítara Bormar tái ói baade yó, edún kuwani tái baade yó, ítara London mazé MP tái baade yó, Nangere party tái baade yó, edún ítarattú don sompotti tái baade yó, Mogor ítara Bormar military marer de kiyólla? Ítara en tanga ítara Mogor añára zaga do, añára en añára do, añára en no hoir. Mogor añára serof nizor gór, nizor faragan sair, ar añára kessú hóti furon sair, añára right gan sair, Rohingya namor uore, ar añára peace gan sair, duniyait ya peace keeping force gan sair. E tinnan añára, e demand, e sair de duniyai hoi fare, añára Rohingya bái beggúne hoi fare. E tinnan demand zodi añára no dile, añára refugee camp, tu refugee camp ot zaiyóre ítarare foicá hamai dite óibo né? Aijja 7 bosór uttor hañse hañse ói giyé goi, ba ekka abar IDP camp ot de, Mebungur IDP camp, manúic ókkol uácca mori zagói. Ere así ítarare tiya din, foicá din, beggún Bormar military hái boi táke. Añárare endilla thekottu thekot nize ar añára dui dui ar háibar lagli gorédde. Na, añára zetodin nizor fara zai no fari, nizor gór bira zai no fari, nizor hóti furon gore, ar zetodin añára mani no lo Rohingya buli, ar zetodin duniyaittú añárare guard no de, añárar peace añára keeping goríballa, añárar peace keeping force duniyaittú ani no de, añára saiballa, ettodin añára e zaga zai no faijjum. Bangladece incállah buzíbo buli añára acá gorir. Ar zodi duniyaiye añára insaf no goille, Bangladece to añára tái no faille, añára 15 din lla aiccí de, añára zaibálla to añára aiccí, zaibar agottú añára zodi bora zodi dura dile añárattú za foribo, añára ítara za ma tái no faijjum, añára táikkum buli hoiyére, e ottor mazé añára umuke zai no faille, fice zai no faille, añárattú sóiyi rastar hámai zan diya foribo de, añára no buliba. Aijja eddur hoiyére bondo gori laizi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.